Víðtæk leit að erlendum ferðamanni á 50-aldri í og við Þingvallavatn í dag bar ekki árangur. Á morgun verður kannað hvort hægt að kafa niður að inntaki Steingrímsstöðvar í Soginu. Skotárás í Moskvu nálægt Oslo í gær var tilraun til hryðjuverks, segir norska lögreglan. Árásarmaðurinn grunaður að hafa áður myrt stjúpsystur sína. Tveir eldri menn í Moskvunni sýndu fádæma hugrekki og stöðvuðu manninn. Ríkið greiðir yfir 200 milljónir króna á hverju ári fyrir viðhald og rekstur sjúkraskrárkerfisins sögu, annað kerfi en það sem Landspítalinn leggur áherslu á. Læknar hafa fundað kostnað við kerfið. Danskur umhverfisverkfræðingur sem mældi loftmengun við skemmtiferðaskip í Reykjavík segir hana hættulegri en fólk gerir sér grein fyrir. Mengunin var 1000 sinnum meiri við skipin en annars staðar í borginni. Langsóttar samsæriskenningar eru komnar á kreik hvernig dauða Jeffrey Epstein bar að höndum í fangelsi í New York í gær. Epstein talinn hafa fyrirfarið sér en rannsókn hafin á dauða hans. Gott kvöld. Tugir björgunarsveitamanna hafa í dag og í gær leitað að erlendum ferðamanni sem óttast að hafi fallið í Þingvallavatn. Mannlaus bátur og bakpoki fundust á floti á vatninu í gær. Bakpokin er í eigu ferðamanns á 50-aldri sem ekki hefur tekist að hafa upp á. Þjóðerni hans fæst ekki gefið upp þar sem ekki er tryggt að samband hafi náðst við alla ættingja hans. En við það nýtur lögregla aðstoðar utanríkisráðuneytisins. Síðast vitað ferðir hans á tjaldsvæði á Þingvöllum þar sem hann gisti í fyrrinótt. Tjaldið hefur ekki fundist. Talið að hann hafi verið einn á ferð. Öldugangur í vatninu gerði leitarmönnum erfitt vika að athafna sig í dag og leit var hætt síðdegis. Gangið þið út frá því við þessa leitað að maðurinn sé í vatninu? Já, við gerum það. Við miðum að gerum við það. Þingvallavatn er mjög kalt og það er mjög djúpt á köflum og aðstæður bæði í gær og í dag hafa verið frekar erfiðar, mjög hvasst og mikil alda á vatninu. Leit var hætt seinnipartinn í dag, hvers vegna var það? Já, það var búið að fara aftur yfir þau leitarsvæði sem leit voru í gær og miðað við svona þær upplýsingar sem við höfum og forsendur þá var raun og ekki ástæða til að halda leit áfram í dag. Framhaldið verður síðan metið með lögreglu á morgun meðal annars með tilliti til þess að fá kafara til að leita hugsanlega og þá jafnvel í samráði við Landsvirkjun. Og það er þá við virkjunina sanna við sveið? Já. Það verið það. Tveir eldri menn sem yfirbuguðu árásamann í Moskvu nálægt Oslo í gær sýndu fádæma hugrekki, segir norska lögreglan. Litið á árásina sem tilraun til hryðjuverks. Árásamaðurinn grunaður að hafa myrt stjúpsystur sína. Norska lögreglan hefur í allan dag rannsakað vettvang þessarar árásar sem gerð var á Moskvu í bærum úthverfi Oslo í gær. Vi har nå fått et bedre oversikt og mer informasjon i den etterforske vi har gjennomført til nå. Og dette vil da utrett med at vi nå står overfor en forsøk terrorhandling. Allt bendir til þess að árásarmaðurinn hefði komið þungvopnaður í moskuna í gær, en voðaverkum hans var afstýrt af tveimur eldri mönnum sem þar voru. Þeir yfirbuguðu árásarmanninn og það sýndi fádæma hugrekki, sagði lögregla í morgun, undir það taka félagar þessara manna. Þetta de to heldene som har sørget for at ingen liv gikk tapt i går. En og holdt, andre slo og tok kontroll over situasjonen, lenge før politiet kom. Árásarmaðurinn 21 árs gamall normaður. Lögregla segir hann hafa öfgakenndar skoðanir gegn innflytjendum. Hann sagður hafa skilið eftir yfirlýsingar á netsíðum og fagnað fjöldamorðum annars staðar, þar á meðal í Christchurch á Nýja-Sjálandi, þar sem meira en 50 múslimar voru myrtir fyrir þessu ári. Árásarmaðurinn einnig grunaður annað ódæði, að hafa myrt 17 ára gamla stjúpsystur sína. Lík hennar fannst í íbúð þeirra í gærkvöld. Þessi atburðarás hefur vakið sterk viðbrögð í Noregi. Í morgun kom fjöldi fólks að Moskvum í Oslo og annars staðar til að sýna samhug vegna þessara óhugnanlegu atburða. Að það betyr svo mjög eftir það sem hendi í Bærum, í moskén í Bærum. Ég føler með menneskelighet. Det varmer hjertet veldig og på en måte se at søndag morgen så står man opp 7-8 og står utenfor her for å på en måte vise støtte for å markere. Så det varmer hjertet veldig mye. Men jeg har sett særlig stor pris på, det tror jeg også dere har gjort, det folkelige engasjementet for å slå ring rundt nordmenn vi har muslimsk tro i dag. Det viser at Norge er opptatt av at Norge skal være et land med plass for alle religioner og uten at folk skal ha frykt.
Leiga, viðhald og rekstur sjúkraskrár kerfisins Sögu kostar ríki yfir 200 milljónir króna á ári. Landspítalinn leggur áherslu á þróun annars kerfis. Teymistjóri hjá landlækni segir að gott væri ef embættin innu betur saman. Hugbúnaðarkerfi Saga heldur utan rafræna sjúkraskrá á Íslandi. Forritið notað á öllum helstu heilbrigðisstofnunum landsins. Upplýsingafyrirtækið Origo á hugbúnaðinn og selur stofnunum aðgang að honum. Í svari heilbrigðisráðherra við fyrirspurn Smára McCarthy þingmanns Pírata kemur fram að samanlagður kostnaður heilsugæslunar vegna Sögu séu 3,2 milljarðar á 22 árum án þess að teki sér tillit til verðalagsbreytinga. Deildir Landspítalans tóku sögukerfið ekki allar upp á sama tíma. Því liggur ekki fyrir hver kostnaður spítalans vegna Sögu á 7 ára tímabili til ársins 2004. Í svarinu við fyrirspurn Smára segir að áætlaður kostnaður síðan þá hafi verið 1,1 milljarðir. Ég held reyndar að þessi tala sé aðeins svo mikið einföldun. Það er látið eins og við séum ekkert að gera annað. Allavega eins og ég les úr svarinu þá er eins og við séum bara að þróa Sögu. Við erum náttúrulega að þróa ýmsar aðra lausnir. Stefna Landspítalans að leggja áherslu á þróun heilsugáttar sem miðlægt kerfi Landspítala. En landlæknisembættið leggur áherslu á Sögu. Ingi Steinar segir að það skýrist af mismunandi áherslum innan heilbrigðiskerfisins. Það væri mjög gott ef við náum að vinna betur saman. Ef þú færir hérna út á heilsugæslustöð upp í einhver staðar hérna á höfuðborgarsvæðinu og þá eru bara ekkit sömu þarfir þar eins og á bráðamóttökunni eða inn á gjörgæslu eða einhver staðar á Landspítalanum. Þannig að það er ósköp eðlilegt að þeir séu að þróa lausn sem að hentar vel fyrir þeirra starfsemi. Á síðasta ári var fjárveiting til uppbyggingar rafrænnar sjúkraskrár aukin 200 milljónir á ári sem hluti af 3 ára átaksverkefni. Það er náttúrulega ýmislegt í sögukerfinu sem að þarf að taka til endurskoðunar. Sumt í kerfinu orðið mjög gamalt. Það hefur rauninni verið settur ótrúlega lítill peningur í þróun í rafrænni sjúkraskrá bara frá því að menn byrjaði að tala rafrænar lausnir fyrir heilbrigðisþjónustu. Sunna Snædal, velkomin. Þú ert læknir og situr í stjórn félags sjúkrahúslækna, vinnur mikið með sögukerfið og heilsugátt. Finnst ykkur í félaginu sögukerfið vera úrelt? Sko, aðal áherslu okkar bara svo að heilsugáttin það kerfið sem í hraðri framþróun í samvinnu við okkur, lækna og hjúkrunfræðinga á spítalanum og ekki nú með það að það nýtist vel innan Landspítalans og við viljum leggja alla áherslu og þar með fjármagn á að kenna öllu starfsfólki þar að nota það ennþá betur, heldur hægt að nýta það á öllum heilbrigðisstofnunum í rauninni á landinu og þá getum við öll tala betur saman, hraðar og þar með í grunninn þetta sem við erum öll að leitast eftir, meira öryggi sjúklinga, betri meðferð. Sko, þið funduðu sérstaklega þetta mál, hver var svona niðurstaðan? Er það í rauninni bara tilmæli að þetta verði, að heilsugáttin verði sett í forgang eða? Já, það verði inn í það að við fengum stjórnendur spítalans til að segja okkur það og opna fundi að já, það væri áherslan á heilsugáttinni, en það náttúrulega innan Landspítalans, en þetta miklu verðmætara kerfi ef aðra stofnunin nota þetta með okkur líka. Er þetta beinlínis að skapa vandræði svona í daglegum störfum lækna? Já, það skapa vandræði það of mikill fókus á til dæmis að eyða tíma í að kenna nýjum starfsmönnum á sögukerfi í staðan fyrir heilsugáttakerfi sem miklu meðfærilegra gefur okkur miklu hraðar upplýsingar sjúklinga og ég meina við vitum að tími skiptir öllu máli. Mm-hmm. Hvað þyrfti að gera? Snýst þetta bara þá að setja heilsugáttina í forgang? Er það svona helsta og að leggja sögukerfið af eða hvað? Ég þekki ekki tæknilegu hliðin á því hversu hratt væri hægt að leggja sögukerfi af ef svo bara undir, en það allavega alveg ljóst að þróunin innan heilsugáttunnar margföld bara á síðustu mánuðum og árum með það sem við hefum getað séð á sögukerfinu sem orðið ansi gamalt. Já, einmitt. Nú hefur þetta verið lengi til umræða, þar að segja að Landspítalinn hefur verið að leggja áhersluna á heilsugáttina og landlæknisembættið á Sögu. Hafa menn ekkit verið að reyna að ná saman sameinast um einhvers konar stefnu í þessum málum? Ég bara og við hjá félaginu þekkjum ekki nákvæmlega hvernig það samtali hefur farið fram. Við bara vitum að þetta er svo borðleggjandi fyrir okkar sem vinnum á gólfinu í lækna og hjúkrunfræðinga að fá að vinna með kerfi sem er öruggt. Og verið að þróa í samvinnum við okkur, að við sjáum eða ekki, okkur er ekki bara lagt ennþá meira púður það og þar með fjármagn. Einmitt, kæra þakki fyrir komuna, Sunna. Og við snúum okkur á öðru því formaður Sjálfstæðisflokksins segir að nýr dómsmálaráðherra verði kynntur til sögunar bráðlega. Hann vill ekki segja hver það verður, en segir þó að Sigríður Andersen eigi afturkvæmt í ríkisstjórn. Þórdís Kolbrún Reykfjörð Gylfadóttir tók við embætti dómsmálaráðherra í mars eftir að Sigríður Andersen sagði af sér vegna Landsréttarmálsins. Þórdís Kolbrún tók við embættinu samhliða því að gegna embætti ferðamála, iðnaðar og nýsköpunarráðherra.
Þessi ráðstöfun átti ekki að vera varanleg, enda ekki vaninn að sama manneskja gegni tveimur ráðherraembættum. En hvenær verður þessu fyrirkomulagi breytt? Það var auðvitað sagt strax upp að þetta væri tímabundið og ég gerir ráð fyrir því að það sé þannig. Nákvæma tímasetningar að þá líkur það bara ekki alveg ljóst fyrir og hérna, það kemur bara ljós. Ég gert það fyrir að Sigríður Andersen snúi aftur sem slíkur. Eins og ég segi, það hefur bara engin ákvörðu verið tekin það hvaða breytingar verða og það verður bara komið ljós. Á fundi í Valhöll í gær var formaður Sjálfstæðisflokksins spurður hvort Sigríður ætti afturkvæmt í ríkisstjórn. Að sjálfsögðu og Sigríður Andersen endur komið í ríkisstjórn, það er bara engin spurning. Að hún getur átt að endurkoma í ríkisstjórnina eftir sem kemur í veg fyrir það. Nú liggur sá bolti hjá formanni Sjálfstæðisflokksins og það liggur fyrir að þau hafa í hyggju að gera þar ákveðnar breytingar og þær munu væntanlega verða bara á næstunni en ég get svo sem ekki sagt meira það en það liggur þetta bara hjá Sjálfstæðisflokknum. Það mun koma nýr dómsmálaráðherra á næstunni, mjög bráðlega. Hversu bráðlega? Já, ég kýs að eiga það samtal bara við þingflokkinn minn og greina síðan frá því í framhaldinu, en það er á næstunni. Ertu búin að ákveða hver fær það embætti? Það er það sama, ég ætla að ræða það við þingflokkinn. Og gefur ekki upp hver verður fyrir valinu? Nei, ég geri það ekki núna. Lögmaður fórnarlamba bandaríska milljarðamæringsins Jeffrey Epstein segir vill að málarekstur gegn honum haldi áfram þótt Epstein hafi fundist látinn í fangaklefa sínum í gær. Langsóttar samsæriskenningar andlát hans eru komnar á kreik og forseti Bandaríkjanna hefur ítt undir þær. Bæði alríkislögreglan og bandaríska dómsmálaráðuneytið hafa boðað rannsókn á dauða Epsteins. Dómsmálaráðherra Bandaríkjanna sagði í gær að andlát Epsteins vekti upp alvarlegar spurningar sem þurfti að svara. Epstein reyndi fyrir nokkrum vikum að fyrirfara sér í fangelsinu þar sem hann sat og var tíma undir sérstöku eftirliti vegna sjálfsvígshættu. Bandarískir fjölmiðlar segja að því eftirlitið hafi verið hætt síðustu mánaðamót og margir spyrja hvers vegna. I can tell you that on behalf of the victims I've represented, there's a certain amount of shock and disbelief that the federal authorities could allow something like this to occur under their watch. We find it very hard to believe that he would be allowed to commit suicide, especially when he was on suicide watch from just a few days ago. It also is worth mentioning that Mr. Epstein's death came a day after more than 2,000 pages of records were released in a related civil matter, including several explosive and salacious allegations involving Mr. Epstein. And several prominent world leaders, American businessmen's names also emerged in those documents. Epstein tengdist áhrifafólki í bandarísku samfélagi. Meðal kunningi hans voru á sínum tíma Donald Trump, núverandi forseti, og Bill Clinton, fyrrverandi forseti. Núna eru samsæriskenningar dauða Epsteins komnar á flug, meðal annars að Clinton-hjónin hafi lagt á ráðin. Og Trump ýtti undir þetta á Twitter í gær. And you know what he had information on the Clintons and the man ended up dead. Now for some odd reason people that have information on the Clintons end up dead. Epstein stóð frammi fyrir alvarlegum ásökunum kynferðisafbrot. Lögmaður nokkurra fórnarlamba hans segir að dómsmálið ætti að halda áfram þótt Epstein sé látinn. There are a number of co-conspirators that allowed these things to occur. Active co-conspirators as well as passive that watched what he was doing and said nothing over the years. So our hope is that the federal authorities go after them as well and continue this investigation even after his death. Mengun við skemmtiferðaskip við Sundahöfn 1000 sinnum meiri en annars staðar í Reykjavík. Danskur umhverfisverkfræðingur segir þetta hættulegustu loftmengun sem til og að hún valdi ýmsum sjúkdómum. Kåre Press Kristensen kom hingað til lands fyrir helgi til að mæla mengun frá skemmtiferðaskipum sem liggja við Sundahöfn. Hann starfar hjá Vistfræðiráði Danmerkur og beitir sér meðal annars fyrir banni við bruna svartolíu á norðurslóðum. Hann segir íslenska lofti með því hreinasta sem fyrir finnst. Það hafi þó ekki verið raunin þegar hann kom sér fyrir og mældi loftmengun við tvö skemmtiferðaskip sem lágu við bryggju. The pollution levels today are seriously high, even though we have very high dilution due to powerful wind, we measure very high pollution levels. And usually these pollution levels will go towards the city and be much more concentrated when we don't have so much wind. Mörg skemmtiferðaskipanna eru með allt að 5.000 manns borð, næstum 10 sinnum fleiri en stærstu hótelborgarinnar og þurfa því gríðarlega orku þrátt fyrir að vera ekki á ferðinni. Á meðan brenni þau olíu án mengunarvarna.
Gífurlegu munur var á loftmengun við hafið og á þeim stað við skipin þar sem mengunin berst fyrst. Hún var rúmlega 1000 sinnum meiri þar. Tækið mælir örfínt brennisteinssvifryk í lofti. Hann segir mengunina hættulegri en fólk gerir sér grein fyrir. The most dangerous type of air pollution we know, the soot particles from the chimneys. And this is a very serious pollution since it increased the risk of cancer, cardiovascular diseases and serious airway diseases. Hann segir lausnina að rafvæða hafnirnar sem fyrst. Það sé dýrt en borgi sé fljótt. You get all the money back because you sell the electricity to the cruise ship and thereby earn the money. And I'm sure the passengers, they want to pay for this clean Icelandic energy. They come here because they love Iceland, not because they want to pollute and make anybody sick. Yfir 300 flóttamenn eru fastur um borð í tveimur skipum á Miðjarðarhafi þangað sem þeim var bjargað. Þar sem þeir var í bjargað, báðum skipunum hefur verið bannað að koma inn í landhelgi Ítalíu. Kvikmyndastjarnan Richard Gere hefur blandað sér í þessa deilu og gagnrýnir ítölsk stjórnvöld fyrir harneskjulega afstöðu til flóttafólks. Þetta er um borðið í skipinu Ocean Viking þar sem 165 flóttamenn dvelja nú 85 þeirra var bjargað í fyrradag. So last night we were alerted to a boat in distress. We searched all through the night. This morning with the assistance of aerial assets, we were able to locate the boat. So we were able to complete a safe rescue and have everybody on board. We have 85 people total. It was including 5 women and 4 children and the youngest child is just 1 year old. En Ocean Viking hefur verið meinað að komin í ítalska landhelgi og það sem meira nú er heimilt að sekta eigendur björgunarskipa meir en 130 milljónir króna ef þau koma inn í landhelgi Ítalíu. Matteo Salvini, innanríkisráðherra landsins, státar sig af þessu á fjöldafundum í aðdraganda kosninga sem líklega verða haldnar á Ítalíu í haust. Non cambieremo mai idea, c'è una ONG spagnola. E una ONG norvegese gli abbiamo detto andate in Spagna e andate in Norvegia. Non venite a rompere le palle in Italia perché non siamo il campo profughi d'Europa. Hitt skipið frá spænskum hjálparsamtökum sem heita Proactiva Open Arms. Þar eru 160 flóttamenn um borð og meirinluti þeirra hefur verið þar í viku. Kvikmyndastjarnan Richard Gere ákvað að vekja athygli á stöðu flóttafólksins. Hann legði bát á ítölsku eyjunni Lampedusa á föstudag til að flytja vatn og vistir til þeirra sem eru á skipinu. We're here on the Open Arms boat. I just arrived here from Lampedusa and we brought as much water and as much food. Og í gær mætti hann á blaðamannafund hjálparsamtakanna. Minnst 66 hafa farist í flóðum og aurskriðum á sunnanverðu Indlandi undanfarna daga. Rigningartímabili stendur nú yfir og búist er við áframhaldandi flóðum. Meira en 500,000 hefur þurft að flýja heimili sín vegna flóðana. Í Kína hafa minnst 28 látist af völdum fellibilsins Lekíma og 20 er saknað. Lekíma gekk á land í gær og 1,000,000 manna suður af Shanghai borg þurfti að yfirgefa heimili sín áður en óveðri reið yfir. Í það minnsta 20,000 manns verða á Laugardalsvelli í kvöld á síðari tónleikum Ed Sheerans. 30,000 voru á tónleikum hans í gærkvöld og gætti talsverðar óanægju með það hversu langan tíma tók að hleypa inn á tónleikana. Tilkynnt hefur verið að fljótlegra fyrirkomulag verði í kvöld. Allt fór vel fram í gærkvöld að sögn lögreglu og skipuleggjenda og virtust gestir hæst ánægðir með frammistöðu Sheerans. Handverkshátíð á Hrafnagili í Eyjafjarðarsveit var haldin í 27. skipti helgina. Þar koma hönnuðir og handverksfólk saman og sína gestum og gangandi afrakstur vinnu sinnar. Mikil gróska hefur verið í hönnun og handverki hér á landi undanfarin ár. Sýnendur voru verðlunari og hlutu aðstandendur meðisdesign meðal annars verðlun sem handverksfólk ársins. Ja, við erum bara mjög stolt af þeim. Og við ánægð með þetta. Við áttum ekki vona á þessu. Það er líka gaman gott, mikið klappa á baki fyrir það sem við vorum að gera. Sýningabásarnir voru yfir 100 og hverjum þeirra er vandað og fallegt handverk.
Um 39 þáttakendur verða með muni á sýningunni og virðist margir vera að leita leiða til að glæða gamla hluti lífi. Ég er að búa til skartgrip úr gamalli mynd sem er komin úr umferð sem þarna varð ógild fyrir myndbreytingu. Og svona eitt og annað sem að verður til úr í bílskotnum hjá mér, það er stundum kveikt ljósin þar. Þetta finnst mér nú í rauninni löngu orðin líka hönnunarsýning, þó að þetta heiti alltaf þessu gamla góða nafni handverkssýning. Það er mjög fjölbreytt hérna. Þú veist, eins og til þess að mitt er ákveðin hönnun frekar en akkurat handverk. Ég sit ekki og gerði í höndunum, við slúið að stilla upp fyrir myndatökur og svona. Hátíðin er ekki aðeins uppskeru hátíð handverksfólks, því á henni er einnig allskins aftreying og markastorg, þar sem hægt er að kaupa vörur beint af framleiðendum. Undirbúningurinn er mikill og tekur allt samfélagið þátt í að halda hátíðina. Handverk er lifandi og þetta verður allt einhvern veginn svona lifandi með okkur og þetta er allt í stöðugri þróun þetta verkefni. Og þetta er svona ungmennafélagsandinn, hann má eiginlega heita það, þessi andi hérna sem svífur yfir. Það er allir með, það er allir velkomnir og þú sérð manneskju í miðasölunni, svo tekur hann eina vaknar í eldhúsi og svo fer hún heima. Passa fyrir nágrannan eða barnabörnu sín eða eitthvað svoleiðis. Þetta hefur mikla þýðingu. Þetta er svona einn af föstu punktunum inn í sveitinni. Og þetta gefur fólki bara líka tækifæri að skila til samfélagsins, kynnast samfélaginu. Nýja fólki sem kemur inn í sveitina, það kynnist fólki sem er kannski annars ekki kynnst. Og þá að veðrinu, norðlæg 8-10 til 18 metrar á sekundu hvassast norðaustan til í kvöld en vestan til á morgun. Lægir verulega austanlands þegar kemur fram á morgundaginn. Hiti 3 til 8 stigum norðanvertlandi, talsverð eða mikil rigning en slitta eða snjókoma til fjalla. Lengst af bjartviðri sunnanlands og hiti 10 til 15 stig. Sigurður Jónsson fer nánar yfir horfurnar strax að loknum íþróttum. Og það Þorkell Gunnar Sigurbjörnsson sem sér íþróttafréttir í kvöld. Við skulum líta á það helsta þar. Úrslitin réðust á Íslandsmótinu í golfi í Grafarholti í dag. Þar setti vindur strik í reikningin. Heimsmeistaramóti íslenska hessins lauk í Berlín í dag og stóð íslenskir knapar sig vel. Á KR-ingar fengu algjöra draumabyrjun í leiksinu við topplið KR í Pepsi Max-deildinni. Manchester United og Chelsea mættust í stórslag ensku úrvalsdeildarinnar og fleira í íþróttum á eftir. Og þá ætlum við að fara yfir það sem var helst í þessum fréttatíma. Víðtæk leit að erlendum ferðamanni á 50-aldri í og við Þingvallavatn í dag bar ekki árangur og morgun verður kanna hvort hægt er að kafa niður að inntaki Steingrímsstöðvar í Soginu. Ríki greiðir yfir 200 miljónir króna á hverju ári fyrir viðhald og rekstur sjúkraskrár kerfi sem sögu, annað kerfi en það sem Landspítalinn leggur áherslu á. Læknar hafa fundað kostnað við kerfið. Skotárás í Moskvu nálægt Oslo í gær var tilraun til hryðjuverks segir norska lögreglan. Árásarmaðurinn er grunaður að hafa áður myrt stjúpsystur sína. Tveir eldri menn í Moskvunni sýndu fádæma hugrekki og stöðvuðu manninn. Danskur umhverfisverkfræðingur sem mældi loftmengun við skemmtiferðaskip í Reykjavík segir hann að hættulegri en fólk gerir sér grein fyrir. Mengunin var 1000 sinnum meiri við skipin en annars staðar í borginni. Þessum fréttum